Улуус администрациятын аатыттан, дьиэ кэргэн уонна ыччат управлениетын аатыттан Россиятааҕы Ийэ күнүнэн итиитик-истинник аадалыыбыт. Уонна махтанабыт эйиэхэ. Бу 11 оҕону таба туруоран, киһи хара гына иитэн, дойдуга бу туһалаах дьону таһаарбыккар, сиэннэнэҥҥин, хос сиэннэнэҥҥин быр-бааччы олороргор махтанабыт. Уонна иннипаары өссө иннигитин доруобай буол, үйэҥ өссө дуһаатын, оҕолорун сиэннэриҥ эйиэнэ өрүтүн үөрдэ-көтүтэ турдуннар диэн. Уонна бу сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Махтал. Этэҥҥэ буол. Этэҥҥэ буол. Күһүҥээҥи скандинавскайдаан баран ити халлаан тымныытыгар тохтообут. Чэ, аны билин Елизавета Васильевна барыахпыт. Бу маннык улуус маамаларын ийэлэрин, герой ийэлэрин кэриэбит бүгүн. 14 ийэҕэ 14 ийэҕэ сылдьабыт. Улууска 14 ийэ хаалбыт баар эбит. Билигин. Онно сылдьабыт барыларга билиибит. Онон бу туох улууспутугар кинигэ таһаарыахтаахпыт герой ийэлэр тустарынан. Туох? Улууска кинигэ таһаараллар. Кинигэ герой ийэлэр тустарынан таһаарыахтаахпыт. Онно ити материалгын биографияҕын иин ыйтыахтара, суруйуохтара. Уонна куоракка музейга Материнская слава диэн музейга материаллар эмиэ биэриэхпит. Герой ийэлэр кинэ. Оннук. Бэйэҕэ таҕалан билэҕин. Оннук оннук оһох оннук буолбун. Бу диэбиттэ ханна да онно оҕолорбото тахсыбаппын бу. Сөп оннук буолбун. Бу үрдээҕэр бэмэтэ ол өссө кыайан түөскэ кэтиллибэккэ ол кэлгитэ сытыарабыт. Көрүҥ бары. Өссө бит. Онно ти ол онно туохтаан таарахсаары бу сүүрүтэ Наһаа үчүгэй Ону бу биография, биографиятын ки буруйарый? Баатын кene өксө баар Оҕолор буруйан биэрбиттэр ону тукуруохпут. Эйиэлэр күннэрэ дии. Онон сибээстээмит эйиин эмиэ эҕэрдэлиибит. Спасибо. Бэйэбит туохпутун, сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Баһаалыста. Наһаа үчүгэй Тоҕо үчүгэй? Тыыннаах оҕолорун билэх олор. Наһаа үчүгэй. Этэҥҥэ доруобай буолбат, этэҥҥэ буоллун. Оҕолору сиэннэр үөрдэ турдуннар. Сиэн боҕо. Хос 28 хос сиэннээх быһыылаах. Обуомму. Ол. Хос хос сиэн. Доруобуйа харыстабылын бэтэрээнэ. Хос сиэн ахсаанын билбэт. Онно итирдик кинигэ таһаара суруйуохпут кэлэн эмиэ оҕон оҕолор суруйдахтарыттан көрүөхпүт, онно таһаарыахпыт. Инно хаацка түстүү деді.